Jani vahsi in Thadou Hun Festival in vannoi ahot ling veve ti neo khat ka reply nom in na. Athusei hi tuni chan geiya ka reply le tave khat kasa kasei kha lou hin. Ahin, athusei ho hi kavet le ahing lai changa jou behseh a le kathi ma vala kahung reply. Khatna sei chu ipi ham tile, kapen a panin hitobang kin loupi thupi ho hi akimanna kahe kha hi ati chu. Atukum a Hun Festival hung um bep a kati, kum sima thupi tah ahi a, Chavang Kut iman u hila. Ahile nang hi South Africa langa peng naham kati chu. Aban le anina chu, Thadou Hun Festival hin vannoi ahot ling lou ve ti chu gamhoi se. Kangpokpi ground hop thuma hop khat jonga dim dan dan va vannoi naho ling lou kati. Hiche chu hiteitei le chu Hun Festival ni ni naman sung u chu China kaumna ka in hi kihot nai chu. Hiche chu hiteitei le chu vannoi aho ling. Aban le, eidem ho hin, eimusang jeh u, thupi eisah jeh u, eithangset jeh u ti chu. Thangsetna ding, musangna ding neo khat jong kamu hih beh kati chu. Seiset thei a naum jeh uva, dem thei a naum jeh uva, min nadem u chule, nathilbolna natoh khu kinungvet tauvin, chapang kichepna toh kilou ahi chu. Aban le, neocha cha hetlouva suhkhel bolkhel chu kinei deh ta, nidam be ti chu. Lasa minthang tah khat kouva, mi lasah kim toh a, nakhapeh chu hiche chu ham, hetlou kah a bolkhel a. Mi lam pat a nadeldoh khu hiche chu ham, hetlou kah a bolkhel neocha cha a. Akang nabolnau chu hiche chu ham, hetlouva neocha cha bolkhel. Nahing lai changin jou kiu hih to. Champong nahih kha chun. Nakisei phat nom lou chun ahi hi chun pate chun kisei phat tang u kati chu. Ipi ham Kangpokpi ground hop thuma hop khat jong dim dan dan va, vannoi naho lingsah leu kati chu. Akum sima kut Moreh a kimanga Imphal, Lamka, Saikul, mun tina kimanga jong koiman Manipur a hot ling jong kiti uva. Ana ho tukum a hung kiphutdoh uva, hung ma hin man uva kati chu. Vannoi ahot ling in atiu. Hin vel sei kit to. Sei thei a naum jeh uva min nasei u chula. Thadou Festival naman u ham, Meitei Festival naman u ham la akihe thei tapon. Akimu jouse le la Meitei ngen hin, naham napao le la Meitei ngen hin. Min nadem lou le san nadem diu.